สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Play a Lot นะครับวันนี้เราจะมาพูดคุยถึงเกมสไตล์อนิเมะญี่ปุ่นนะฮะที่หลายๆคนน่าจะเห็นภาพของเขาในช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมานะครับชื่อเกมว่า Kyrie Terra แล้วก็รีวิวไปเยอะที่สุดล่าสุดนะฮะเยอะที่สุดนะครับแต่ขออนุญาตรีมาร์กเอาไว้ก่อนนะเกมนี้ไม่มี18 บวกนะฮะเพราะฉะนั้นก็ใครที่จะเข้ามาเล่นก็เป็นสายไวฟุเนาะโอเคสวัสดีครับคุณต้นน้ำครับช่วงหลังๆผมเห็นคุณเป็นไลฟ์ .a โดตานะฮะไม่ไลฟ์ในบิ๊กไทม์แล้วเหรอกำลังรอติดตามอยู่นะว่าบิ๊กไทม์เป็นยังไงบ้างนะครับก็ติดตามจากช่องต้นน้ำ GG ได้นะครับสวัสดีคุณอัครรัตน์นะครับมาแล้วนะครับโอเคในวันนี้นะฮะก็จะมีหลากหลายเรื่องราวเลยนะครับที่จะเข้ามาพูดคุยกันนะครับแล้วก็เรามีมิสเตอร์อเล็กซ์นะครับที่มาอยู่กับเราตรงนี้แล้วเดี๋ยวผมจะเชิญเขาขึ้นมาแต่ผมพูดภาพรวมก่อนแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ว่าเราจะมีอะไรบ้างเนาะใครที่เข้ามาดูว่าเฮ้ยเกมนี้ Kyrie Terra เป็นอย่างไรเกมเล่นยังไงตัวละครเป็นแบบไหนลืมไปก่อนในไลฟ์วันนี้นะครับ AMA วันนี้เราจะพูดกันถึงในส่วนนั้นน้อยมากๆนะครับแต่เราจะมีเดโมให้ดูมีเดโมด้วยผมลองเล่นแล้วเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับท็อปิกหลักๆในวันนี้เราจะกุดตัว Kyrie Terra ลึกลงไปอีกครับในเรื่องของ Economic System ในเรื่องของ Tokenomics ของตัวเกมของเขาและการขาย NFT ซึ่งเราเห็นว่าในช่วงยุคปัจจุบันนี้การขาย NFT ขายได้ค่อนข้างน้อยนะหลายๆเกมเปิดมาเนี่ยก็ขายได้นิดเดียวนะครับ100-200 ตัวแต่ Kyrie Terra เป็นอีกเกมหนึ่งครับที่ขายได้เยอะมากๆและล่าสุดเขาเพิ่งไปออกโตเกียวเกมโชว์มาที่ประเทศญี่ปุ่นนะการจัดงานเกมโชว์นะครับที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นและได้ข่าวว่ามีการคอลแลบในการที่จะพูดคุยกับเกมหลายๆเกมเดี๋ยวเราจะมาถามมิสเตอร์อเล็กซ์กันว่าภายในงานเขาเป็นยังไงบ้างและตอนนี้สังคมประเทศญี่ปุ่นกับเกม NFT เป็นอย่างไรบ้างเนาะการออกงานเป็นอย่างไรแล้วก็มีหลากหลายงานเลยผมเห็นภาพมาแล้วบางส่วนเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันในวันนี้นะครับก็สวัสดีทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะฮะแล้วก็วันนี้เรามีแจกของรางวัลด้วยนะเป็น in game item นะครับเป็น element fragment นะครับ elemental fragment ที่สามารถเอาไปใช้ในตัวเกมได้นะครับก็เดี๋ยวจะมาแจกในช่วงการตอบคำถามแล้วกันใครมีคำถามอะไรก็โพสต์มาได้นะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยแล้วก็คัดเลือกกันอีกทีหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมขอต้อนรับ Mr. Alex ก่อนนะครับ Welcome Mr. Alex to play a lot for the AMAs our AMAs Kyrie Terra Hello Hello can you hear my voice yes loud and clear okay thank you so much for having me Hello glad to meet you too okay วันนี้นะครับจะเป็น2 ภาษานะทั้งภาษาไทยแล้วก็อังกฤษนะครับเดี๋ยวผมจะถามภาษาไทยแล้วก็แปลเป็นภาษาอังกฤษให้มิสเตอร์อเล็กซ์มิสเตอร์อเล็กซ์จะตอบมาแล้วจากนั้นผมก็จะแปลเป็นภาษาไทยอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวคุณต้นน้ำก่อนนะ today we have games on NFT games in the age of 18 plus okay I see Many people in the Payout channel watch them and hope to be the Kyrie and Terra's maybe at that rate too. Unfortunately, I need to say sorry. We just can't. Okay, so we will start with the first question about the Kyrie and Terra's. We will start with Please introduce yourself ครับก็ให้เขาแนะนำตัวกันหน่อยแล้วกันเนาะ Introduce yourself and what the Kyrie and Terra. Okay, thank you. Hello everyone. My name is Alex. I am the CEO of the startup team called 2 Seconds, and also I am the leader of the project called Kyrie Terra. Kyrie Terra is a Web3 native Japanese anime, comic, and games. So in short, ACG. I think you all may know it. Project started with the social game business unit, which being developed by a startup called 2 Seconds. Absolutely, this is us. And I am the founder of the organization, recruiting many talents and experts around me, united to build this project together with our community. Well, and instead of explanation in words only, I would like you all to have a look at our Tokyo Gameshow 2022 commercial movie. I really believe this video can help explaining about our projects. Thank you. ก็ Mr. Alex ก็บอกว่าเขาเป็นจาก Kyrie Terra นะครับแล้วก็
เป็นเว็บทรีนะครับเบสเกมเว็บทรีนี่แหละแล้วก็สไตล์ของเกมเขาก็เป็นอนิเมะญี่ปุ่นนี่แหละที่เราเห็นกันแล้วนะครับที่ผมเคยรีวิวในช่อง Playlot แล้วเนาะและที่เขามาให้เราดูกันนะครับก็คือตัวอย่างที่เขาไปเปิดในงานโตเกียวเกมโชว์นะครับซึ่งเดี๋ยวเราไปพักดูกันก่อนนะครับนะたくさんの人を助けるためにどんどん強くなってみせる。あなたも私を見守っててよね。Alright, thank you so much. เป็นตัวอย่างเกมที่ผมไม่เคยดูเหมือนกันเนาะแล้วก็ได้ยินเสียงของซาวด์เป็นนักพากย์ญี่ปุ่นนะครับในการจะพากย์ your teaser like a normal mobile games other mobile game not feel like a NFT games. Thank you so much. I think that for us this is a very good compliment. Very happy about that. Okay. And now we have one question from our committees. Do you plan to have a Thai language in the game? I also got a lot of same questions from our Thai community. Well, let's see. At the moment, we are trying to reserve some resources in order to make such kind of things happening. But for now, I'm sorry that I may need to say that I cannot promise anything. Maybe English and Japanese, right? Yes. For the from the beta test, Japanese and English, these two languages will be definitely support from the start. Okay, thank you. ก็ภาษาไทยนะครับยังไม่มีตอนนี้แล้วกันผมพูดอย่างนี้นะยังไม่มีตอนนี้ในเวอร์ชันที่เปิดเริ่มต้นนะครับก็จะมีภาษาญี่ปุ่นภาษาอังกฤษเนาะแล้วก็ตามที่คุณอัครถามมาเลยนะครับตัวเกมภาษาอังกฤษได้ไหมเป็นได้นะภาษาอังกฤษได้ไม่งั้นเราเล่นไม่ได้นะครับเล่นไม่ได้เลยนะครับถ้าเกิดว่ามีแต่ภาษาญี่ปุ่นอย่างเดียวนะครับแต่ภาษาไทยเดี๋ยวให้เขาทำรีเสิร์ชในการที่จะทำ translate ทำภาษาอีกทีหนึ่งแล้วเรามาดูกันอีกทีว่าในอนาคตจะเป็นอย่างไรนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาถามถึงคำถามต่อไปแล้วกันครับผมสงสัยเหมือนกันนะว่าอะไรที่เป็นสิ่งที่ทำให้เราเลือกเล่น Kyrie Terra นะครับแล้วมันแตกต่างกับเกมอื่นอย่างไรบ้างนะครับ What's the thing that makes the Kyrie Terra different from the other games? Okay, thank you for the question. Just in my opinion, I think every project has its own unique and characteristic. But for us, for Kyrie Terra, I think there are total 4 points which make us different from others. ก็เขาบอกว่า Kyrie Terra นะครับเป็นโปรเจกต์ทุกโปรเจกต์เนี่ยมีความอินดิวิวของตัวเองมีความยูนิคของแต่ละโปรเจกต์เนี่ยแต่ Kyrie Terra เขาบอกว่าเขามี4 point นะมี4ข้อที่เขาจะมาพูดให้เราฟังกันนะครับ Okay, the first one is our game aesthetics. I hope many of you may see our white paper and other information which have been released so far. We are very serious about creating our game aesthetics. We truly believe that the game from Web 3 can have the same quality level with the one from Web 2 or any game created by traditional game companies. เขาบอกว่าข้อแรกก็คือเรื่องของเกม aesthetic ฝั่งด้านซ้ายสุดนะเรื่องของการดีไซน์การออกแบบตัวเกมภาพต่างๆที่คุณได้เห็นแล้วว่าตัวละครต่างๆของ Kyrie Terra ในหน้าเว็บไซต์หรือแม้กระทั่งในตัวอย่างเกมเมื่อสักครู่นี้
มีความที่เป็นเฉพาะตัวอยู่พอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครเข้าไปดูในเว็บไวท์เปเปอร์ของเขาสื่อต่างๆ Twitter เนี่ยคุณจะเห็นแล้วว่าตัวเกมเนี่ยค่อนข้างมีความยูนิคนะครับแล้วก็น่าสนใจอยู่มากๆนะฮะแล้วก็เกมเนี่ยเขาก็มีต้นกำเนิดมาเป็น Web3 เนาะแม้ว่าตัวสภาพของตัวเกมจะคล้ายๆกับเกมมือถือทั่วๆไปแต่ก็มีตัว NFT ที่เข้ามาให้เราสามารถไปใช้งานต่างๆกันได้นะครับ Okay, thank you. And the second one, I think this is our team. I mean, Center to Seconds as a team. Center to Second is a group of specialists from many industries, which I recruited from many regions. In order to develop a project which has this big scale, with many constraints like budget, time, and quality level, which we really want to achieve, the quality of the team and mutual trust among team members are necessary. So I have confidence to say that Center to Second is an ideal of such team. Yes. Okay. ก็ข้อที่2นะครับในกระครับต่อมาเนี่ยแหละนะครับก็คือทีมของเขาเนาะทั้งdevelopment project management ต่างๆนะครับหรือว่าบริษัทของ Center to Second นะครับที่เขามาผลิตตัวเกมเขาบอกว่ามีการคัดเลือกผู้คนมาจากหลากหลายเชื้อชาตินะครับหลากหลาย region ที่มาเข้ามาทำงานในด้านของตัวเกม Kyrie Terra เพื่อผลิตเกมออกมาให้ทุกคนได้เห็นกันเนาะแล้วก็ทีมงานของเขาเนี่ยเป็นทีมงานที่มีคุณภาพนะครับเขาการันตีแบบนั้นนะฮะOkay, and the third one, I think this is our ultimate strength, our community. Kyrie Terra is 100% organic. Our community is formed without any trick from us. I mean, I didn't create anything in order to form this community. And not just being 100% organic. Our community is truly supporting us to the point that some of them, they actually did some, coding Discord bots for us, helping us by integrating communication in this kind of AMA. And some of them even go far to the doing some cosplay of our character. For me, as an entertainment business, I think supporting from fans like this is our ultimate strength. That's nice because I in your Discord group and I saw many activities in last month. Have many MA, many activity, many airdrop event in your communities. It's very good. Thank you so much. ข้อที่3นะครับข้อที่3นะเกี่ยวกับตัวคอมมูนิตี้ของเขานะซึ่งเขาบอกว่า Kyrie Terra เนี่ยเป็น organic communities คือไม่ได้เหมือนกับเกมอื่นๆที่มีการดึงบอทเข้ามาคุณเห็นใช่ไหมมีการแจกของรางวัลมีการดึงบอทมีการเชิญเพื่อน reference เพื่อนเข้ามาในร่วมใน community แต่ถ้าเกิดใครเมื่อกี้ผมพูดกับเขาอยู่นะว่าใครที่ได้เบรกเข้าร่วม Discord ผมทิ้งลิงก์ Discord ไว้ข้างล่างนะครับในล่างคอมเมนต์ของ YouTube นะสามารถกดเข้าไปดูได้ครับในช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยผมเข้าไปสิงเขานะเพราะว่าจะไปหาข้อมูลในการทำคลิปนี่แหละแล้วก็จะมาสัมภาษณ์คุณอเล็กซ์ก็ไปเห็นว่ากิจกรรมต่างๆเขาเยอะแยะมากมายเลยนะครับแล้วก็เมื่อวานก็มีการ AMA ไปนะครับเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับที่คุณอเล็กซ์ก็ไปออกเหมือนกันนะก็มีข้อมูลมีคนบอกว่าพูดรัวมากนะครับฟังไม่ทันก็นั่นแหละก็คุณลองเข้าไปสิงDiscordเขาดูมีกิจกรรมมีการแจกอีเวนต์แล้วก็เป็น organic community คนที่เข้ามาสนใจในตัวเกมจริงๆนะครับอันนี้คือเป็นจุดแข็งอีกจุดหนึ่งของเขานะครับโอเค next Okay, thank you. And the last one is our key partners. All of our partners, we didn't select them by only focusing on, crypto or any blockchain aspect, but thinking personally we can contribute to our core value. Just for example, in Thailand, we have partnership with a company called Shin A, and also I think all of the leaders in virtual YouTuber industry in Thailand. So you can see many exciting things which we have done together with this kind of partnership so far. And in Japan, starting with the NFT gamer Japan and Guild QB, which are the real Japanese gamer community. And I think you already know by the sport, we even managed to go to Tokyo Gameshow 2022, thinking about how far we have come within, less than a year from our start. I think we are doing good in selecting partners. Yes. ก็สิ่งสุดท้ายนะครับที่ทำให้ Kyrie Terra แตกต่างก็คือพาร์ทเนอร์แต่พาร์ทเนอร์เนี่ยไม่ได้เป็นพาร์ทเนอร์เหมือนเกมอื่นๆนะเป็นพาร์ทเนอร์ที่อยู่ทั้ง
ในเชนของ NFT เกมในโลกของบล็อกเชนแล้วก็เป็นพาร์ทเนอร์ที่อยู่นอกโลกบล็อกเชนหมายความเป็นพาร์ทเนอร์ทั่วๆไปในเกมทั่วๆไปเขาทำกันนะครับก็เป็นจุดหลักทำให้มาซัพพอร์ตตัวโปรเจกต์ Kyrie Terra ได้ซึ่งคุณก็จะเห็นว่ามีชิน A มี Pixela Polygon มีอะไรอีกอะโอ้เยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็มีพาร์ทเนอร์ที่พาเขาไปออกในงานตัวเกมโชว์ได้เนาะก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่สามารถไปออกในอีเวนต์นั้นๆได้นะครับแล้วก็มีอะไรอะ FG Gamer Japan มีกิล QB เป็นกิลของญี่ปุ่นเองที่เข้ามาร่วมในตัวโปรเจกต์นี้นะครับถือว่าน่าสนใจมากๆทีเดียวนะครับแล้วคำถามต่อมาครับเราจะไม่คุยกันเรื่องของเกมแล้วนะครับเราจะไปคุยกันเรื่องของ Economic System ในเกมกันบ้างนะ Economic System ของเกมขออนุญาตปิดสกรีนก่อนโอเคyour game Kyrie and Terra how about economic system how about the rule of tokenomics how different from the other games Okay, I think to answer this question, I have prepared one picture for you guys to understand about how our business model works. So, yes, okay, this one, thank you. Because we are developing Kyrie Terra IP to be at the same level that we can compete with the global market. So we can expect many types of revenue streams, and of course, we don't use sponsorship in our business model. This means if we can continue to deliver good quality content to the market, we can have sustainable revenues in the long run. And also, our main revenue stream shall be from in-app purchase, or in the other word, the purchase of a magical stone package to roll gacha. I think you already know this kind of, in-app purchase, right? And because we don't limit our purchase method to be only through cryptocurrency. So normal players who don't know anything about crypto also can access our payment through credit card payments gateway to purchase our legacy token, which is a magical stone or diamond in other games, and then can just using them playing KNT like other social mobile games. Though, if all the requirements are not cleared, they cannot access monetizing feature. So they will just being a normal players and cannot never extract any value from the game itself. But of course, the RNG rate of the gacha of this kind of stable coin or legacy token gacha, the rate itself is not good as the one that we will prepare for our utility tokens, KNT gacha model. So that you say, like your concept of your games, like build normal mobile games and add on for the NFT system in the Kyrie Terra, right? Yes, of course. I think because we are now at the starting point of the emerging trend of Web3 and also GameFi industry itself. So to be honest, I think even me and I think also the other owners of the project as well, we don't know the actual answers to this, but we were trying to explore things by our own way. So for Kyrie Terra, we are trying to do these kind of things in the safe way. So we trying to create actual social mobile games, but we need to control and manage the expense. In order to do this kind of social or mobile game business, you need a lot. You need a lot of expense in terms of marketing spending, right? So by supporting from our community and by some organic activities, we can just reduce some costs in that part, and also not being too greed in terms of take all the benefits to ourselves. We can just distribute that value back to our community. So if we balance these expense and the revenue stream and also the value that we can extract back to our community, we can have the sustainable circle in the long run. Yes. It's good point. เขาบอกคุณอเล็กซ์เนี่ยพูดถึง IP พูดถึงถ้าพูดง่ายๆคือลิขสิทธิ์หรือรูปภาพหรือดีไซน์ของเกมที่เป็นสไตล์ของเขาเนาะเยอะมากๆนะครับแล้วก็เขาพูดไปถึงระบบกาชาปองที่ไปเปรียบเทียบกับการ
การจ่ายเงินบัตรเครดิตเข้าไปนะถ้าใครเล่นเกมโทรศัพท์มือถือทั่วไปเนี่ยคุณไปจ่ายเงินเนี่ยคุณเล่นเกมมือถือ18บวกที่ผมรีวิวเนี่ยแหละนะครับการจะเข้าไปซื้อเนี่ยคุณต้องจ่ายเงินรูดบัตรเครดิตเข้าไปเพราะว่าคุณชอบอะไรชอบภาพชอบระบบเกมชอบรูปภาพ18บวกที่คุณอยากจะซื้อตัวนี้คล้ายๆกันครับคือเขาดีไซน์ตัวเกมดีไซน์ตัว IP ตัวลิขสิทธิ์รูปลักษณ์ของตัวเกมออกมาแล้วเขาคิดว่าคนที่ให้มูลค่ากับมันอยากจะเข้าไปเล่นอยากจะเข้าไปจ่ายเงินอยากจะใช้เวลากับตัวเกม Kyrie Terra เขาสร้าง business model มาจากนั้นโดยอ้างอิงจากตัวของโมบายเกมทั่วๆไปไม่ได้คิดว่าเป็น NFT เกมที่คุณต้องไปซื้อโทเค็นในการที่จะบิวไปแล้วก็หาเงินมาจากโทเค็นแล้วเอาไปขายนะครับตัวนี้น่าสนใจตัวนี้เป็น business model ที่ค่อนข้างดีนะครับในการที่จะสร้างเกมขึ้นมาเกมหนึ่งเอาแค่เกมก่อนนะไม่ต้องอ้างอิงถึงเกม NFT หรือเกมอื่นๆนะครับเอาแค่เกมเป็นเกมหนึ่งที่มีรากฐานที่ผมคิดว่าน่าสนใจนะครับแล้วถ้าใครชื่นชอบภาพของเขาอยากจะเข้าไปซื้อคุณจะอยากเล่นเกมของเขาไปในระยะยาวนะครับที่เขาบอกว่าเป็น sustainability นะ sustainable การคงทนอยู่ของเกมไปซึ่งผมเชื่อว่ามันสามารถทำไปได้นะครับ so next we talk with about tokenomics how about the loop of your tokens Okay, I have prepared another picture for that. Okay, thank you. Okay, this one. Okay, I will use this chance to explain about our tokenomics in more detail. So you can see from this picture that the reward which you can receive through playing of a game and also the resources which are required to upgrade your team are KNT and TIM. So these KNT and the 3RM are our main resources. Just one thing to mention about this. If you see in official website or in our white paper, I estimated that both of them will be BEP20 or ERC20 compatible tokens, right? But for TRIM, for TRM or in-game currency, this one they will not be minted as the ERC20 compatible tokens anymore. They will be NFT. Okay, so about this point, let me explain more. I think all of you may familiar with the problems that coming from the dual tokens or multiple tokens models, right? If you have more than one utility tokens in your project, that means you need to manage the value of the liquidity pools of all tokens you have. And I don't want to say like this, but for in-game currency that we don't want to limit the supply from the game, this one actually I think we actually cannot manage the price of such token. You can see many examples from Axie Infinity or other games. SLP, of course, yes, something like that. So instead of let player export this value in terms of BEP20 compatible tokens, we will create a function that you can forge NFT. Just for example, if you have some 1 million trim and you forge 1 million trim into 1 trim ingot NFT, something like that. So because it's an NFT, right? You can sell that NFT in the marketplace, of course, in our official marketplace or our partner marketplace. And because it's NFT, the price of that items will be decided by you all, not us. So in Japan, many people call this way of trading items within players, P2P tradings. We are calling them real money trading or RMT. So in order to let people extract such a value in form of the NFT and let players decide together through auction process through in NFT marketplace. This kind of mechanisms can define the real value of how much that 1 million trim equivalent NFT should worth. We made a game. You know that we made like a Meal 4
that you can exchange the ETH or to one tokens and sell in the marketplace, something like that. Very near to that. But in our game, you still have TNT as the BEP20 equivalent. So that means we still have our main utility token, but for the main in-game currency that TRIM. TRM. So we don't need to fix their max supply. So in order to let this kind of asset from outside of our game economic system to the real world, if you want to avoid some inflation or some attack directly to your liquidity pool, so you may need to question that, do we really need the liquidity pool to support this kind of items? And the answer is no. Because it will be 100% generated from the in-game, right? Yes. And the value of such token, it will be something like, I know you guys know some of these kind of things. When you are trying to play MMORPG, like World of Warcraft or Final Fantasy 14, right? I don't want to say this kind of activity is officially approved by the developers, right? But some people actually sell in-game currency for the real money. Yes. In Thailand, we sell ขายเงินเอ็ม sell the money from the in-game to other players by some mechanics in the game, like open the marketplace in the game and I will sell cheaper items, but you will pay me 1 million tokens, something like that. Yes, of course. That's actually the same thing. We just we just integrated this kind of activity with the blockchain. So their foundation themselves, I think that's the same. They are the same thing. Just because we want our players to be the one who define the value of such items. So just putting some real money in the liquidity pool to let our users suffering from the attack from anyone that I don't know that may come at some point, and then just pump and dump the token price, and boom, everything's gone. So to avoid this, I decided to not use the BEP20 mechanism to support them, but instead I will allow player to transfer the in-game currency, this in-game currency in terms of, in the form of NFT, and they can take that value outside of the game and just sell in the marketplace. Or if you are someone that intentionally want to buy this kind of NFT, so you need to understand that to take that action, that means you are willing to pay that actual value to the seller. In return, you will get 100 million trim, and then you will just burn that trim ingot and receive the actual amount in game currency back. Okay. Yes. Thank you. ก็โทเกนมิกตามภาพนี้นะครับเดี๋ยวก็มีสิ่งที่มันเปลี่ยนไปจากในรูปนี้นะก็คือเหรียญถ้าใครที่ไปดูจากที่ผมรีวิวมานะครับกับ white paper ของเขาก็คือเขาจะมี in-game currency เหรียญ trim KNT ก็เป็น cryptocurrency ด้านนอกแหละแล้วคุณวิธีการใช้งานคืออัปเกรด level กับเป็น limit break level ค่อยๆไปอัปเกรดขั้นหนึ่งเนาะซึ่งเหรียญ trim เนี่ยเป็น in-game currency นะครับแต่เขาก็คุณอเล็กซ์บอกไว้ว่าเขาก็จะมีวิธีในการที่จะเหมือนซื้อขายคุณไปฟาร์มเหรียญมาได้คุณอยากจะขายหรือว่าเหรียญไม่พออยากจะไปอัปเกรดตัวละครเยอะๆนะครับก็เอามันมาแปลงเป็นแร่เป็นเรียกว่ามา transfer เป็น NFT แล้วกันหลังจากนั้นคุณก็ไปซื้อขายแลกเปลี่ยนกันได้โดยราคาก็ขึ้นอยู่กับคุณเองแต่มันจะไม่มีการผูกแบบ liquidity เพื่อให้แบบราคาเหรียญพุ่งไปเนาะแต่คุณต้องไปเอามาเหมือนการกระบวนการในการซื้อขายเงินเองนั่นเองนะหลายๆคนน่าจะคุ้นเคยแบบนี้นะครับเนี่ยตามที่คุณเซียบอกใช่ไหมว่าเกมนี้เอาเหรียญทองทำเป็นทองแท่งขายตลาด NFT นะครับหลังนั้นคุณก็เอาทองแท่งไปมิ้นท์เป็นเหรียญแล้วก็เอาไปใช้งานนะครับใครที่ซื้อไปก็คือเอาไปจับจ่ายให้สอยภายในตัวเกมนั่นเองนะครับคุณแอดมินตำนานมีกิจกรรม AMA ไหม
มีนะครับมีการแจกจะเป็น in game item นะครับ big elemental fragment นะครับ5 รางวัลนะครับก็เดี๋ยวจะมาประกาศเลยภายในไลฟ์นี่แหละแล้วก็รบกวนคุณแอดมินจำนานติดต่อผมผ่านทางFacebook Page ก็ได้นะครับได้รับรางวัลของโอบักกี้ครั้งก่อนนะครับประกาศในหน้า Facebook แล้วแต่ไม่ได้แสดงตัวก็ฝากมาแสดงตัวจะยืนยันตัววอลเล็ตกันอีกทีหนึ่งนะฮะมีคนบอกว่าน่าสนใจนะครับทำตลาดกับ VTuber ไทยด้วยผมเห็นแล้วเขาไลฟ์กันบ่อยมากนะครับกับกิจกรรมคาฮูดที่ไปตอบคำถามเนาะผมก็ไปร่วมอยู่เหมือนกันแต่ไม่ได้รางวัลนะครับโอเคก่อนที่จะไปในคำถามต่อไปนะครับผมขออนุญาตให้ทุกท่านฝากกดไลค์กดแชร์ทั้งใน Facebook แล้วก็ใน YouTube ด้วยนะครับเพื่อที่จะเป็นการแจ้งเตือนนะหลายๆคนกดติดตามมันไม่ขึ้นแจ้งเตือนนะครับอย่างเงี้ยฝากด้วยอีกทีนึงเผื่อจะได้เพื่อนๆที่อยากจะเข้ามาร่วมถามคำถามมาถามคำถามกันนะครับสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะฮะ Okay the next question is if you plan to be the mobile games but have a NFT function in your games how you balance about the free players not pay your NFT and come to play to the frees not pay money and players who have an NFT in the gameคำถามเกี่ยวกับผู้เล่นสายฟรีเนาะในการที่จะเข้ามาเล่นนะครับเล่นแบบไม่ต้องจ่ายเงินน่ะกับผู้เล่นที่มี NFT ซื้อ NFT ครับมีการบาลานซ์อย่างไรแล้วก็ต่างกันอย่างไรแล้วคนที่จะเข้ามาซื้อ NFT ซื้อไปทำไมนะครับถ้าเกิดเขาสามารถมาเล่นฟรีได้นะครับโอเค Hello Oh, sorry, I forgot that I mute my mic. Okay, yeah. Okay. About this question, I think we may need to clarify the question first. I believe any game can last long by only delivering the entertainment value as a game to players. So instead of promising about how much you can get from playing the game, if we put this assumption as the foundation of the game, the question we should think about is how can we deliver entertainment which match each state and play style of each player? And to be honest, I think the answer to this question is very same to how every mobile game is doing to manage their contents and their users right now. Okay. Sorry. Okay, yeah. Okay, I'll listen. Okay. To be more precise, just thinking about how the actual situation in another mobile social game is. So, I don't know much about. They sell the gachapon mostly. Yes, they sell the gachapon. Yeah. Yes, and in terms of, I mean, play mode, they have the player versus environment. I mean, PvE, and the player versus players, right? So, for someone that is heavy spender, I don't know the exact word in Thai, sorry, but in the big wheel. Yes, something like that. We may need some places for them to express their power. Yes, and in the matter of fact, I think every game will have this kind of stage or have this kind of play mode for such wealth to to rampage the game, because that is their entertainment. They love to express their power, and I think I don't want to say this is good or bad, but I think they deserve it because they are actually that paid for it. And in the other hand, we need to create a stage and some playing environment that this kind of whales, they cannot 100% release their full power. So we set some limitations, we set some restrictions, and the ultimate consumptions or environment to allow this kind of thing happening is something that very similar that you call esport. In esport, I think
being a whale in esports has no meaning, right? Because the fight in esports, it depends on the hours you're spending playing the game, because the skill that you gain depends on how much and how long you play the games. Yes. So this kind of thing is very difficult for a social mobile game, because we are not esports game. Well, if you are expecting Kyrie Terra to be 100% esports game, I think you are coming at the wrong places. Yeah. We are gacha game. We are a gacha social mobile game. So though I will prepare some places and some environment for any free-to-play players to enjoy, but you need to understand that I also need to prepare some hunting ground for our whales, and some real Colosseum or some PvP enjoyment that well, not just only a whale, just some good player who have good tactics, who have good resources, can enjoy playing the game as well. So I think this is the best answer to this question. And one more add-on. If I buy your NFT, how difference between me if you have a small your gacha NFT that the pre-sale and the beginners who have enter the game with the free. So it will be like totally different. Just for example, if you buy an NFT, that means that character itself is already minted as NFT, right? So to reach such state, I cannot speak so much about this at this moment, but you can expect some high level of the characters need to be created at first. And also in terms of compatibility, you can expecting somewhere around 20 to 25% of the better compatibility compared with the NFT character and non-NFT characters. Have a higher status. Yes. So, but for every in-game character, who which still not being minted as an NFT, you can start with playing that kind of character first, and if you fall in love with some character that you have, you can mint them to NFT later. Of course, we will require some minting cost for that. And how about the status of the free character that I mint? Is the same as the free character, right? About this part, I think we may need to have some explicit communication about this point, because if you are talking about free sales tier, that we are actually providing for free player to enjoy. This will be the 3-star Regina and the 3-star Rosalia, and also 3-star Esme. These three main heroines, they will never be able to minted as NFT. So this is some kind of how can I say, free resources that we will provide for you guys to enjoy. And for even sorry, go first. So mean the NFT for the pre-sale have a better status from the game when the game open, right? Yes, of course. Especially for every character that you get from our mystery boss or our starter boss now, there will be something like Genesis NFT, if you want to say, if you want to call them like that. So another NFT character that you can get from our service started, to compare the status with them, 10 to 15% of the total allocated status, the one that you can get from the pre-sale items will be better. โอเคก็สรุปแล้วกันนะครับสำหรับข้อนี้นะโหยาวมากนะครับก็คำถามนะฮะบาลานซ์ระหว่างผู้เล่นสายฟรีกับ NFT เอาอันแรกก่อนนะสายฟรีกับคนที่มี NFT หรือว่าควักเงินในการซื้อของเข้ามาเล่นในเกมนะครับคุณอเล็กซ์ก็บอกว่าเขาเปรียบเทียบระหว่างเกมมือถือทั่วไปนี่แหละนะครับที่ใครเข้าไปเล่นแบบฟรีกับคนที่ยอมจ่ายเงินซื้อของต่างๆภายในเกมนะครับก็จะมี
มีมูลค่ามีความสามารถที่แตกต่างกันแต่แน่นอนในการเล่นเกมเนี่ยทุนไปเล่นแบบ PVP เนี่ยคุณจะไม่ได้แบบมีสนามให้คุณเล่นแค่สนามเดียวที่ไปต่อสู้กับพวกเหล่าวานหรือคนที่เปย์เงินหนักๆแล้วก็แพ้อยู่ร่ำไปนะครับเขาก็จะมีแบ่งเป็นพูลสนามสำหรับใครที่มาแย่งชิงกันใน higher level character นะครับก็มีเหมือนกันหรือว่าสนามที่คัดเลือกเฉพาะกับตัวละครแบบ1ดาว2ดาวแบบ common แบบแรร์เท่านั้นนะครับเหนือกว่านั้นไม่สามารถมาสู้กันได้ก็มีเหมือนกันก็จะมีการแบ่งสัดส่วนกันแบบนี้ภายในทุกเกมนะครับส่วน benefit ที่ผมถามเพิ่มเติมนะครับสำหรับคนที่มี NFT ถ้าอย่างนี้เกมเล่นฟรีได้เราซื้อ NFT ทำไมนะครับเขาบอกว่าในช่วงเฟสแรกในช่วงของ pre-sale ถ้าใครที่ไปซื้อใน pre-sale แน่นอนละอุปกรณ์ต่างๆเซตัสต่างๆตัวละครจะมีค่าเซตัสที่ดีกว่าหลังจากเกมเปิดไปแล้วเนาะแต่พอเมื่อเกมเปิดไปแล้วเนี่ยใครที่เข้าไปเล่นในตัวเกมแล้วคุณรู้สึกว่าคุณปั้นตัวละครแบบฟรีมาแล้วคุณรู้สึกถูกชะตากับน้องคนนี้อยากจะทำเข้าเป็น NFT ก็ทำได้เหมือนกันจ่ายเงินบางส่วนนะครับแต่ค่าเซตัสแน่นอนไม่เหมือนกับ pre-sale เพราะ pre-sale เหมือนเราลงทุนก่อนลงทุนล่วงหน้าในการจ่ายเงินแล้วก็ได้ตัวละครมาอันนี้คือข้อแตกต่างกันเนาะก็ต้องรอดูอีกทีนะครับซึ่งเขาบอกว่าคอนเซ็ปต์เขาเป็นเกมแบบกาชามันจะไม่เหมือน e-sport ที่ e-sport เนี่ยจะเป็นเน้นของ skill base ผู้เล่นยิ่งเล่นเยอะเล่นนานเท่าไหร่มีสกิลมากเท่านั้นนะครับก็สามารถไปแข่งได้นะครับแต่ตัวนี้มันเกมกาชามันก็ต้องอิงในแนวของ pay to win หน่อยๆแหละนะครับถ้าใครที่มีเงิน pay เข้าไปการบิวอัพตัวละครก็ทำได้ง่ายมากขึ้นแต่เขาจะมีสนามแยกกันไปนะฮะอันนี้ก็คือส่วนของตัว Kyrie Terra ที่เขาดีไซน์ออกแบบขึ้นมานะครับโอเค we have our next questions about your pre-sale NFT ก็คำถามต่อมานะครับเกี่ยวกับ NFT pre-sale ซึ่งผมเกริ่นต้นคลิปไปแล้วนะว่า pre-sale ของเขาเนี่ยได้รับผลตอบแทนดีนะครับราวๆ5ล้านกว่าบาทนะ 141,000 US ดอลลาร์ที่เขาขายตัว NFT เขาไปได้นะครับทั้ง2 pre-sale แล้วก็ครั้งที่3กำลังจะมาในช่วงอีกสักเดือน2เดือนข้างหน้านะครับในการขายตัว NFT ทำยังไงถึงขายได้หมดเพราะหลายๆเกมเนี่ยขายไม่หมดเลยนะครับอะไรที่ทำให้ pre-sale ของเขาได้รับผลตอบแทนดีนะครับแล้วก็วิธีการสร้าง community build up community อย่างไรให้รู้สึกว่าเฮ้ยเกมใหม่มาแล้ว Kyrie Terra มาแล้วรูปภาพเราเป็นแบบนี้เราได้ขาย NFT แบบนี้ทำอะไรให้ community เชื่อมั่นในตัวเกมนะครับ we talking about your pre-sale NFT nowadays we have very many NFT games and he's a little bit NFT not too much as Kyrie Terra how you do about the pre-sale how you promote and how you build up your communities to have a royalty about your games well just in my opinion integrity being honest in managing project and direction which we are heading to and the quality of our deliverables themselves are the foundations behind this phenomenon. I would like to invite all of you to join us in our Discord server because I think you all will immediately understand how strong and how natural our community is because at this very moment I saw I'm seeing a lot of familiar names in your chat box like Sierra, Abel and Felicitas. I think this kind of these many names I am seeing all of them every day. And also in the Discord. Yes. Besides, I think because of I and other devs too are always participating in the conversation by being able to have fun together with our community. This kind of relationship also help reducing the gap between us, the dev, and our community, which is one of the good example of how Web3 business model is being formed. Yes, I agree with you because in today if I play like a come to us game, big game, Square Enix, impossible that I talk to with their developers. Yes, before I started this project, I also the same as you guys. I am just one person who love playing game, who love watching anime, and I also wonder that how can I talk with the owner of such project? How can I keep in touch with them? And the very reason why I am forcing myself to participate in the communication in our Discord channel as much as I can
even though our members, I mean, our founders members, many of them trying to stop me because I think they always say that, Alex, you need to focus on managing the project first. And I mean, sharing with community is also a good thing, but you know, you have priority to do as a CEO, right? Yeah. So I understand this kind of thing, but some part of mine, I actually feeling some, I mean, apologize for all of them because I'm truly enjoying chatting with you guys so much in the Discord. So I just can't help myself for being there. But I saw some feedback from your Discord in the Thai communities. They saw you Right. speak Japanese really quick yesterday. Sorry guys. โอเคก็เขาบอกว่าอะไรทำให้พรีเซลได้รับผลตอบแทนดีนะครับก็วิธีการสร้างข้อมูลนะเขาก็ตอบรวมๆนะว่าพรีเซลได้รับผลตอบแทนดีเพราะว่าคอมมูนิตี้เขาค่อนข้างแข็งแรงอยู่เหมือนกันนะครับถ้าใครที่เข้าไปจอย Discord แล้วก็แนะนำให้เข้า Discord ทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างแล้วสามารถกดเข้าไปร่วมได้เลยนะครับก็มีกิจกรรมเรื่อยๆจริงๆนะผมต้องบอกว่าเขาแจกกันค่อนข้างเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นกล่องElemental กล่อง NFT มีการจับฉลากมีการเล่นเกมเยอะแยะมากมายแล้วผมคิดว่าเขาบอกว่าก็อย่างที่ผมบอกไปนะผมรู้สึกว่าถ้าเกิดเป็นค่ายเกมยักษ์ใหญ่เนี่ยเราไม่มีสิทธิ์ในการคุยกับ developer หรือการสัมภาษณ์ developer แบบในวันนี้เลยนะครับเรียกว่ายากมากๆอันนี้คือสิ่งที่คุณอเล็กซ์ทำทีมงาน Kyrie Terra ทำนะครับก็คือเข้าไปพูดคุยเข้าไปแชทให้รู้สึกว่า relationship ความใกล้ชิดกันมีมากขึ้นแล้วก็จะเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับคนใน community แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเกิดเหตุการณ์ในการซื้อ pre-sale แบบนี้นะฮะก็ทำให้ pre-sale เนี่ยเป็นที่นิยมขึ้นมาแล้วกันนะครับก็ขายไปได้ 141,000 US ดอลลาร์นะครับแล้วก็อาจจะเพิ่มเติมอีกในอนาคตเนาะนี่ตัวละครเขาก็ค่อนข้างดูดีนะครับน่ารักมากมายเลยนะฮะ Do you have a plan to have a more characters in the next in the future? Yes, of course. But I think just more than adding new characters to the game. In a matter of fact, we actually have 23 series tier in total from the start, and every one of them, they have their own story, they have their own challenge to beat, and they have their own side story. So just, I mean, not just only adding some new character to the game, I want to evolve them. Just for example, from this list, you can see some, I mean, the common one or the uncommon one, something like that. I would like to have some, I mean, some campaigns to let our community vote for them. That's okay if they truly love this character. I can remake the model from 3 stars into 4 star or 5 star. I mean, in the future, something like that can happen. Yes. ก็เขาบอกว่าเขาผมถามเข้าไปนะว่าคาแรคเตอร์เนี่ยโอ้เยอะแยะมากมายเลยมีโอกาสที่จะพัฒนาเพราะว่าหลายๆเกมก็จะออกตัวใหม่มาเพื่อจะแบบขายของเนาะจะมีการขยายตัวคอมมูนิตี้ไม่ใช่คอมมูนิตี้มีขยายตัวคาแรคเตอร์เพิ่มเติมขึ้นไปอีกหรือเปล่านะครับเขาก็บอกว่าเขาอยากที่จะให้คุณค่ากับตัวละครตัวใดตัวหนึ่งขึ้นไปอีกมากกว่าเป็นการ improve เนาะเพราะว่าตัวละครเขามีประมาณ23ตัวแล้วเขาอยากที่จะสร้างสตอรี่สร้างเรื่องราวของเขาไปอีกอย่างเช่นตัวละครคอมมอน3 ดาวถ้าเกิดคนนิยมเยอะๆน้องน่ารักดีสร้างมันเป็น4 ดาวในมีเนื้อเรื่องมีสตอรี่มีไซส์สตอรี่เข้ามาเพื่อเสริมออกไปเขาอยากทำแบบนั้นมากกว่านะครับก็คือให้ความสำคัญกับตัวละครทุกตัวเราไม่ได้แบบตัวใดตัวหนึ่งออกมาเป็นแบบเกลือโดยเฉพาะอะไรอย่างเงี้ยตัวแต่ละตัวมีความสำคัญหมดแล้วก็แต่ละตัวมีรูปร่างหน้าตาที่ค่อนข้างดูดีนะครับแล้วก็น่ารักมากๆนะฮะก็เชื่อว่าหลายๆคนที่ซื้อกระชับปองเข้าไปนะครับ NFT ไปไม่ต้องกลัวว่าจะเกลือนะก็แต่ละตัวมีสตอรี่ของเขานะครับโอเค why you sell your NFT before your tokens ทำไมคุณถึงขาย NFT ก่อนในการขายเหรียญเพราะว่าหลายๆโปรเจกต์นะครับมีการขายเหรียญก่อนแล้วก็มีการขาย NFT ทีหลังนะครับ why you sell NFT before token because another projects have a sell token and they have money to develop the games. Okay. To answer this question first,
the center to seconds, we never wish to take profit and by selling our token and then just exit. We never want that. We are developing this project because we believe in the project and truly want to do this thing. We even go far by, actually, I am not taking any salary from managing this project right now. So yes, and our first edition says TFT, which being sold, are also our commitment that we will never mint this version of them again. So even though I know that the tag price because ours further edition says here, in terms of the value that we are selling, we are setting them to be $1,000 each. I know this is not, quite a cheap purchasing or a cheap sale, a cheap price tag, But the variety of them itself is the true value of this NFT. So if you guys believe in us, if you guys truly believe in the possibility of the Kyrie Terra, you can have my commitment that every one of them, every faster edition series tier, Regina, Rosalia, and Esme that yet to come, we will never mint them in the future. So you can expect that how rare they should be. So besides, I think many will continue watching us may know that how we spend the fund we got from all pre-sales. To me, it is really something for any no-name project started from zero to reach the point that we joined the biggest Japanese ACG event. I believe that starting our business by the sport is the safest way to do, and for any supporters, and they also watch our journey and even being a part of them. ก็เอาไงก่อนดีนะครับโทเค็นเนาะโทเค็นเขาคุยกันถึงโทเค็นก่อนโทเค็นเนี่ยเขาบอกไว้ว่าอย่างเงี้ยโทเค็นกับ NFT ต่างกันเนาะ NFT คุณมี NFT เข้าไปนะครับแล้วคุณก็สามารถใช้ในการเล่นเกมได้แต่โทเค็นเนี่ยถ้าขายก่อนที่เกมจะเปิดหลายๆเกมก็จะเป็นนะครับขายโทเค็นออกมาก่อนมันก็จะมีการขายเหรียญทิ้งทำกำไรอ่ะนะครับซื้อมาแล้วก็ขายไปราคาเหรียญก็ร่วงลงไปนะครับก็ไม่มีคุณค่าแต่ตัวนี้เขาตั้งใจจะขาย NFT ก่อนเพราะว่าเขามีคอมมิตเมนต์ว่า NFT ที่เขาขายตัว pre-sale มันมีแค่นั้นนะครับในตัวละครของเขาในโรซาเรียอะไรต่างๆที่ออกมา2เวอร์ชันเนี่ยคุณมีแค่นั้นนะครับถ้าคุณซื้อก็มีแค่นั้นแหละนะครับไม่มีการมารีเซลไม่มีการมาขายใหม่นะตัวละครของคุณได้ใช้ในการเล่นเกมแน่นอนแต่ถ้าเกิดการขายโทเค็นเนี่ยราคาเหรียญมันจะร่วงไปไกลแล้วในช่วงนี้บิตคอยน์ร่วงลงมานะครับเขาตั้งใจที่จะทำให้ NFT มันมีมูลค่าแม้ว่าคุณจะเข้ามาซื้อเพราะว่าชื่นชอบกับตัวโปรเจกต์เขาอยากจะไปเล่นเกมของเขาคุณการันตีได้เลยว่า pre-sale เนี่ยสามารถมีตัวละครแค่นั้นแหละนะครับหลังจากนี้อาจจะมีตัวละครตัวอื่นๆให้คุณสะสมแต่ตัว pre-sale ก็จะมีเป็น limited เป็น founder edition ออกมาให้คุณสามารถเข้าไปเล่นเกมได้นะครับก็คิดว่าการลงทุนในรูปแบบนี้มันแฟร์สำหรับผู้เล่นที่สนใจในตัวเกมของเขามากกว่านะครับอันนี้น่าสนใจนะก็เป็นคอนเซ็ปต์ของตัวเกมเขาละกันนะครับนี่คุณอาเบลบอกว่าซื้อโทเค็นก่อนเกมเปิดตอนนี้ลบ 98% แล้วนะฮะOkay, Abel said, I don't know he or she. Abel used to buy token for other games before the game opens. Now we have minus 98%. Sorry to hear about that. But NFT we don't have the negative price. We have only NFT for play games. Yes, and just one thing I would like to add more about this point. Though, if it's possible, I really wanted to not do some IDO for KNT as well. But I think eventually at some point we may need to issue our token anyway, because it is a part of our economic system. But not just like other games. We like I said earlier in the answers of the previous question, I don't 100% put all of our revenue directly into our liquidity pool. So the price of KNT, the utility token, we will also don't use any market makers
we will not manipulate the price because the actual value that we will put in that liquidity pool from the start, yes, we may need to put some value in the liquidity pool to let the mechanism of AMM. I think you all know about these AMM things, the things that run behind every decentralized exchange. We need to put some value to back up our liquidity pool to let our tokens have some real value in their exchanges, but to directly manipulate the price by just adding some value directly into the liquidity pool, I don't think this is the wise thing to do because we just can't fight a really big guy out there, or for someone that has nearly infinite money to spend to pump and dump token price. So I think this has some connection with the previous answer that I said earlier, that I will reserve some portion of our revenue and distribute that portion back in terms of bonus. I'm not sure it will be BUSD or BNB. We may need to clarify about the approach after that. But for KNT holders and for our players, you will need KNT to participate in this kind of bonus distribution. And the value that we will reserve from our revenue will be distributed by this kind of staking. So instead of putting that kind of value directly into the liquidity pool, we will reserve that value and distribute back to you guys in terms of bonus and PVP and PVE reward. Yes. โอเคเรื่องนี้ค่อนข้างน่าสนใจนะก็คุยถึงตัวโทเค็นขยายข้อมูลกันไปอีกแล้วกันนะครับเรื่องของโทเค็นนะครับคุณอเล็กซ์ก็ได้บอกไว้ว่าเขาไม่ได้อยากที่จะแบบให้คนมาปั่นราคาปั๊มแอนด์ดัมราคานะครับเพราะว่าเราจะเห็นในหลายเกมเนาะมีกระแสมาราคาเหรียญพุ่งขึ้นไปช้อนซื้อราคาพุ่งขึ้นไปสูงแล้วเทขายลงมานะครับแล้วก็มีการตัดกราฟมีการทำกราฟบลาบลาไปนะครับคุณเล็กบอกเลยว่าเกมนี้ไม่มี market maker ไม่มีการปั๊มราคาไม่มีการดั้มราคาหรือว่าโทเค็นของตัวทีมงานเทขายเองหรืออะไรก็ตามนะครับเขาอยากให้ตัวเหรียญเป็นมูลค่าของมันจริงๆนะครับโดยคอนเซ็ปต์ของตัวเหรียญของเขาเนี่ยไม่ใช่เครื่องหมายในการที่จะเอามาทำกำไรนะครับแต่เขาอยากที่ให้เป็นสิทธิ์แล้วกันในการที่จะมาแจกจ่ายในรูปแบบของ BUSD หรือว่า BNB หรือการเข้าไปแข่งขันอะไรสักอย่างแล้วก็ใช้ตัว KNT เนี่ยเป็นตัวสิทธิ์ในการเข้าร่วมเหมือนเป็นตัวคุณอยากจะไปเข้าร่วมแข่งขันครั้งนี้คุณซื้อ KNT มานะแล้วคุณเข้าไป staking เอาไว้ตามจำนวนที่เขากำหนดคุณได้สิทธิ์เข้าไปแข่งขันหลังจากนั้นเนี่ยก็มีรางวัลตอบกลับมาเป็น USD ก็คือเป็นในรูปแบบนั้นไม่ได้เป็นสินทรัพย์เพื่อทำการเก็งกำไรนะครับเขาไม่อยากทำเป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นก็เลยเป็นเหตุผลว่าเขาไปโฟกัสใน NFT มากกว่านะครับในตัวโทเค็นถ้าใครอยากจะไปซื้อตัวกาชาปองของเขาในอนาคตเป็น limited KNT กาชาคุณก็ใช้ตัวเหรียญของเขาอยากเข้าไปแจมอีเวนต์ต่างๆก็ใช้ตัวโทเค็นของเขาได้นะครับก็เป็นในโมเดลแบบนี้เนาะ Okay for the next question we talk about your game a little bit ก็คำถามต่อมาครับเราจะมาพูดคุยถึงระบบเกมบ้างแล้วกันนะฮะหลังจากที่ 5-6 คำถามเนี่ยเรามาคุยกันในเรื่องของ economics tokenomics ของตัวเกมนะครับเราจะมาพูดคุยถึงระบบการเล่นแบบ turn based turn based มันเอาแล้วหรือเปล่ามันซ้ำกับเกมอื่นๆไหมเกมอื่นก็ทำนะฮะแล้วเกม Kyrie Terra เป็นอย่างไรบ้างนะครับ we talk about your mechanic of the games about the turn based RPGs they have many games have a turn based gacha like Kyrie and Terra. How different from the Kyrie and Terra? Okay. Our pattern system is called the Akashic Record pattern system. And the system has its unique functionality using dice roll to determine which action can be executed. I have confidence to say that no modern game on this planet, blockchain game and traditional games included, have used these mechanics before. Also, by taking every comment and request from our community seriously, we are carefully developing our game aesthetics in every detail, like improving our animation, adding more effect, and also adding some voice actors. So
the gaming experience which KNT delivers will definitely be a great one, and also not like the other that you can experience. So just for special, just for to support play a lot. Today I bring our demo game for Mr. Play a lot to play our demo game here to show actually how our battlefield look like to every Thai community. ก็อันนี้เขาส่งลิงก์ตัวของเดโมเกมให้ผมลองเล่นนะเพื่อจะดูว่า turn based เป็นไงมาสรุปคำตอบจากเขาก่อนแล้วกันนะครับเขาบอกว่ากลยุทธ์ที่เขาเอามาใช้ก็คือลูกเต๋านะครับลูกเต๋าในการที่จะมาช่วยตัวระบบของเกมในการรันตรงนี้ไปซึ่งมันค่อนข้างจะแตกต่างกับเกมอื่นๆนะครับในส่วนตรงนี้เนาะแต่ผมว่าภาพของผมเริ่มกระตุกเล็กน้อยไม่แน่ใจว่าจะเป็นหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเดโมเกมกันเลยแล้วกันนะครับนี่นะผมขออนุญาตแชร์หน้าจอเล็กแป๊บหนึ่งผมกดแล้วมันกระตุก อาจจะเป็นที่คอมของผมเองเนาะโอเคเดี๋ยวสักครู่นะฮะปึ๊บ just a moment we have some problem with my computers แป๊บหนึ่งรู้สึกว่าค้างไปนะเป็นคอมของผมนี่แหละค้างไหมโอเคกดไม่ได้อะ ตอนนี้เมนูแชร์สกรีนขึ้นมาแล้วกดไม่ได้นะฮะมันกระตุกมากเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับหวังว่าจะได้เล่นทุกคนดูกันฮึบเอาละแต่ผมขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะฮะเบรกก่อนเบรกแบบอยู่ให้มันอยู่นิ่งๆก่อนก็บอกฟีลลิ่งก่อนแล้วกันนะครับสำหรับตัวเกมตอนนี้ที่ผมเห็นอยู่เนี่ยหลังจากมันขึ้นมาเนี่ยไม่ค้างให้ภาพดีเลย์นะครับซิเวียแต่คอมผมค้างนี่แหละโอเคนะครับคือตอนนี้เปิดหลายเครื่องแล้วผมเปิดในเช็คใน YouTube ใน iPad ของผมเนี่ยไม่ค้างนะแต่คอมเหมือนจะโหลดนิดนึงแป๊บหนึ่งผมขออนุญาตปิดตัวอื่นมาลุกตอนนี้เพลงแบบเร้าใจมากนะฮะเพลงเร้าใจมากเฮ้ยกดไม่ได้ตอนนี้สู้กับเมนู sharing หน้าจออยู่นะครับก็เมื่อกี้ตอนเทสไม่เป็นนะครับเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะฮะผมว่าเป็นที่คอมนี่แหละกดได้แล้วขึ้นมาแล้วต้องรอแป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวผมว่าผมอาจจะต้องไป refresh อะไรก่อนหรือเปล่าจริงนี่ครับกระตุกฮัลโหลI still can hear you somehow. Okay, I just refreshing the website from your demo game. Okay. It's still not working. Okay, I will try. Okay. Just a moment. But I think I can sense some latency in your video. Seems like the sound and the actual video now they don't match. Okay, this is coming. มาโอเคมาแล้วนะครับ
เดี๋ยวรอโหลดดิ้งกันสักครู่หนึ่งนะสำหรับตัวเกมเขานะครับในส่วนของ Demo Test Okay, you see my screen, right? Yes. Okay. Just waiting. For your games like a dice system in to choose the skill for playing, right? And you have a meta from your characters. I see. You mean which character? I mean, which character is a meta or something like that? Yeah. So I think every game will have their own metas anyway. Because at some point, if you are trying to, to maximize the efficiency of your play style, you will end up with some, maybe 3 or 5 patterns that every resources from the game that you query everything from the in-game data and trying to select how you can play this game very effective way. So yes, at some point we also have our meta as well. But because you can, our characters can be added with the additional 3 actions, not just the actions that can be done from the start. So the level of the customization in our game, I think, is very high. Okay. I will fix about the sounds of. Okay. Okay. Share system. Okay, do you hear the sound of the game? Yes, loud and clear. โอเคมาแล้วนะครับเสียงมาจนได้นะเมื่อกี้พยายามทำอยู่ก็โหมดของเขาจะเป็นเนี่ยครับการต่อสู้นะ Battle Phase นะครับแล้วก็มีการทอยลูกเต๋าเข้ามานะครับอย่างที่เขาบอกเลยว่า Dice System นะครับก็จะแตกต่างกับตัวเกมอื่นๆนะครับพี่น้องน่ารักอ่ะอันนี้รีมาร์กนิดนึงครับผมชอบเลยมันเป็นสไตล์แบบ Japanese style you have a Japanese style you know other mobile game from the characters have in the left side and monster on the right side and in the Japanese style we have a difference yes โอเคก็เขาสลับด้านนะสลับด้านเหมือนกับอ่านการ์ตูนนะครับแล้วนี่ระบบเป็นการทอยลูกเต๋าเนาะถ้าลูกเต๋ามีหน้าของตัวสกิลนะครับเราก็ค่อยมาเลือกสกิลของน้องๆข้างล่างนี่ตัวละครเนาะแล้วก็ไปเลือกสมมติเลือกนี้แล้วกันนะครับแล้วก็มาเลือกตัวละครที่จะโจมตีตัวนี้เนาะแล้วก็อะไรอีกเลือกได้หลายๆอันนะคุณไม่จำเป็นต้องเลือกตัวเดียวนะครับอันนี้เป็นสกิลคิวใช่ไหมนะครับก็เลือกมาได้นะครับมันก็จะขึ้นมาว่าหน้าเต่า5คุณเลือกอะไรได้บ้างนะครับมีสกิลโจมตีตัวหน้าก่อนนะครับแล้วก็อันนี้ตัวนี้ฟาดไปตัดท้อนไปนะฮะแล้วก็ตัวนี้เป็นน้องหน้าสุดใช่ไหมตีไปเลยนะครับแล้วก็กดลูกดาบครับจะเป็นงานโจมตีเข้าไปนะอ้าวโอเคฮิวตัวเองนะบวก100นะฮะซ้ำไปแล้วนะครับตายไม่ตายเหลือนิดนึงนะฮะมีเสียงซาวด์เอฟเฟกต์ภาษาญี่ปุ่นด้วยอันนี้รู้สึกเหมือนกับเกมโมบายอื่นๆเลยนะครับตีแล้วเมื่อกี้ผมว่าสกิลซ้ำนี่เป็นการซ้ำศพนะเกมนี้เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นโอสไตล์ RPG ก็ว่าได้นะผมเจอแบบนี้ใน Dragon Quest ภาคแรกๆนะครับที่ตีมอนสเตอร์ตายไปแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณวางแผนไม่ดีเนี่ยมันก็จะตีซ้ำตัวเดิมไปเรื่อยๆเนาะ4นะครับน้องคนนี้ได้แค่โจมตีธรรมดาเหรองั้นโจมตีธรรมดาไปนะครับตัวนี้โจมตีธรรมดาอีกแล้ว2ตัวโจมตีธรรมดาหมดเลยนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งมีสกิล2อันไปซัดไปนะฮะแล้วก็เอาไปทีละตัวแล้วกันเนาะชอบตรงที่มันเลือกได้หลายสกิลนะครับในหลายๆเกมมันจะมีตัวของ energy เข้ามาเกี่ยวข้องนะแล้วคุณก็จะเลือกได้สกิลใดสกิลหนึ่งครับอันนี้ก็คือซัดจะได้เลยถ้าเทียบกับตัวละคร3ตัวเนี้ย
เป็นตัวแบบทั่วไปที่ไม่ได้ขึ้นที่หน้าตู้ที่เขาโปรโมทเนี่ยอย่างน้องโรซาเรียอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าออกแบบได้ดีไซน์ได้น่ารักนะเอาแค่ตัวภาพของเขาเนาะเหลือก็แค่การใส่อาวุธอุปกรณ์ต่างๆแหละนะครับให้แบบน่ารักมากยิ่งขึ้นending phase แล้วก็เดี๋ยวจะมีแบบบัฟพาสซีฟเนี่ยบวกเลือดเพิ่มด้วยนะตัวแท้งนะครับเพิ่มเลือดเอานิดนึงมีอะไรดีไหมก็เหมือนเดิมเอาตัวนี้เหมือนมีกันโล่โล่กันตัวเองได้เนาะเขาบอกกิมมิคผมอย่างหนึ่งว่ามันสามารถไปตีกับเพื่อนได้นะครับคุณสามารถกดเนี่ยแล้วก็สกิลในตัวสีขาวใช่ไหมเราไปตีตัวแทงแล้วเมื่อกี้แทงเราเอาดาเมจกันเอาไว้แล้วเนาะแล้วก็ตัวนี้ตัวไหนตัวนี้กลางโล่ไปแล้วนะครับแล้วก็สกิลเลยข้อดีอีกอย่างหนึ่งเขาไม่ต้องมี energy อย่างที่ผมบอกนะไม่ได้มี energy มาเกี่ยวข้องเนาะไม่ได้แบบตัวนี้มี energy มา3ต้องเลือกแบบไหนนะครับก็แล้วแต่ลูกเต๋าซัดเพื่อนไปแล้วนะไปแล้วนะครับเมื่อกี้เนาะโอเคตัวหลังผมจะตายแล้วสิ่งน่ารักดีเนาะกางโล่ไปนะครับฝืนเลือดไปนะครับก็เข้าเทิร์นสุดท้ายเดี๋ยวจบตานี้ก็เราจะมาพูดคุยกันเพิ่มเติมหน่อยละกันนะครับเกมนี้เล่นฟรีได้นะเขาจะมีตัวละครให้เราเล่นฟรีอยู่ในเริ่มต้นนะครับแล้วก็คุณสามารถใช้ NFT ของเขานะครับผมซื้อไปแล้วในรอบที่2นะครับแล้วก็รอบที่3ใกล้จะมาแล้วนะครับไปฟาดคอนเลยเอาใส่สกิลไว้ให้หมดนะครับลูกเต๋าไม่จำกัดสกิลนี่ก็สบายเรานะครับแต่ลูกเต๋าไม่จำกัดสกิลเนี่ยผมกำลังสังหรณ์อย่างหนึ่งเกมต้องยากแน่เลยนะครับถ้าไปต่อสู้แบบไกลๆยิ่งคุณแบบใส่สกิลไม่จำกัดเนาะเกมน่าจะค่อนข้างยากไปตัวหลังจะตายแล้วมันตีตัวหลังนะเรียบร้อยนะครับแล้วก็จบไปโอ้โหซ้ำยังไม่จบซ้ำอีกไหมหมดแล้วนะก็จบประมาณนี้นะครับนี่คือการต่อสู้แบบ PVE นะครับภาพสวยอยู่ดีเดียวแล้วจบแล้วเพราะให้ดูทอยลูกเต๋าอีกเหรอแต่5อันเองเหรอโอเคก็จบประมาณนี้แล้วกันนะครับOkay. I think this is bug. Okay, this is bug. Okay. Yes, this is a bug. Actually, yes, the winning result screen should be appearing right now. So I think it maybe have something to do with your internet connection. So the data the data transmission at the back end side not working properly right now. Okay. That's a very good game. Yes. Thank you so much. Different from the other NFT game that I played before. Yeah, thank you so much. This means a lot to us. ก็เพราะฉะนั้นใครได้เห็นตรงนี้นะก็น่าจะตอบคำถามได้สำหรับข้อนี้นะครับรูปแบบการเล่น turn based จะซ้ำเกมอื่นหรือเปล่า concept turn based concept turn based ซ้ำconcept turn based ซ้ำแต่รูปแบบการเล่นแบบเฉพาะเจาะจงค่อนข้างแตกต่างอย่างแรกคือลูกเต๋าอย่างที่2คือสกิลที่ตัวละครออกได้หลายสกิลในครั้งเดียวอย่างที่3ไม่มี energy มาเกี่ยวข้องคุณไม่ได้แบบมี3 energy เลือกออกได้แค่สกิลนี้ไม่มีแบบนั้นนะครับคุณสามารถเลือกสกิลตราบใดที่คุณอยากจะใช้นะครับตามหน้าเต๋าออกแล้วก็สกิลก็จะหลากหลายกันไปมากขึ้นนะครับตัวละครแต่ละตัวค่อนข้างน่ารักเสียง sound effect ก็น่ารักอยู่เหมือนกันนะครับโอเค so the mainly of your game like a mobile game ก็รูปแบบของเกมของเขานะคล้ายๆเกมโมบายทั่วไปนะครับอะไรทำให้ผู้เล่นครับทั่วไปเนี่ยจะเข้ามาเล่นตัว Kyrie Terra ในเมื่อมันเหมือนโมบายเลยมันไม่เหมือน NFT เกมเลยอย่างนี้เราไปโหลด iOS เราไปโหลดเกมใน Android เล่นดีกว่าไหมนะครับ What will bring the new gamers play Kyrie Terra instead of play like in the App Store, Play Store on iOS, Android? So to answer this question, I have one more picture. Or actually, I think it should be called animation for you guys to see. Okay. I saw your animation. This animation. I have questions. Do you have NFT characters in this pictures in this GIF? Yes. And you sell in the PC also? It's not.
she's not the founder edition's pre-sale NFT, but she is the 5-star characters that you can get from the our mystery box. In the pre-sale or the before game open or the in games. Before the game open as well, and after the game service launch, that you can get this girl as well. But to add some point to your understanding, because the Genesis NFT that you can only get through our pre-sale mystery box, this pre-sale mystery box will give 10 to 15% of the buff to the total allocation status of the unit, right? So that means if you want the base version of her, you need to get her from the pre-sale mystery box. That's the only way. And how about the rate of the gacha in the 3-star, 4-star? You need to ask another guys about that. Actually, I already discussed it with our team. I mean, more than 10 times already about this point, and I think within this month, I think we can make an announcement of the what is actual rate of our gachas, because we have several types of gachas. So I would like you guys to know about the rate of how many 5-star characters that you can get from this type of gacha, so you can you can think for themselves. Yes. โอเคก็น้องคนนี้นะครับต้องบอกว่าของมันต้องมีนะ เขาผมก็เลยถามเขาว่าที่เห็นพรีเซลมา2 ครั้งเนี่ยไม่มีน้องคนนี้ออกมานะครับก็เป็นน้องอีก2 คนนะที่ออกมานะครับตัวนี้จะมาในพรีเซลไหมนะเขาบอกว่าคุณสามารถหาได้จากตัว Mystery Box นะครับแล้วก็ถ้าใครที่ไปซื้อ Mystery Box ของเขาในช่วงก่อนเกมจะเปิดนะครับ before game launch เนี่ยคุณจะได้ค่าสเตตัสอย่างที่เราคุยไปแล้วเนาะ 10-15% 20% แหละที่จะมาแอดออนทำให้เมื่อเกมเปิดไปแล้วคุณไปเปิดได้ตัวละครเดียวกันสเตตัสไม่เหมือนกันนะบอกก่อนสเตตัสไม่เหมือนกันใครเปิดก่อนรอบก่อนหน้าคุณได้สเตตัสที่ดีกว่านะครับแล้วก็นี่คุณเซียบอกเนาะมีเงิน$1,000นะครับไปซื้ออีกนี่เนาะแหลกถ้ามีเงิน$1,000นะครับไม่ต้องไปซื้อตัวโฟลเดอร์ไปซื้อ3 กล่องสุ่มหาน้องนะครับเป็นน้องคนนี้งานดีอยู่เหมือนกันนะครับแล้วถ้าไม่มีเงินล่ะเล่นฟรีนะครับก็ไปหาในเกมเอาเนาะถ้าไม่มีเงินนะครับแนะนำนะก็เมื่อกี้ที่เขาบอกแหละคุณก็ไปเล่นหาเวนทริมในเกมนะแล้วคุณก็ไปมิ้นเอาเป็นแร่ออกมาคุณเอาไปขายแล้วหลังนั้นคุณก็เอาเงินที่ขายค่อยไปซื้อน้องนะครับก็มีอีกทีนึงนะครับในการฟาร์มหาเงินแล้วก็เอาไปใช้งานแบบนั้นนะครับก็ทำได้กันนะครับโอเคแล้วก็ไปที่มันพูดภาพนี้นะครับเขาก็บอกว่าอะไรทำให้ผู้เล่นมาเล่น Kyrie Terra แทนเกมอื่นใน iOS Android ก็คำตอบคล้ายๆกับเกมทั่วไปแหละนะครับอะไรที่ทำให้เล่นเกมนี้โดยไม่ได้เกมนั้นนะครับก็ท่านนี้แหละนะครับเขาก็จะมีจุดเด่นของแต่ละตัว IP ของแต่ละเกมที่ไม่เหมือนกันนะครับแล้วซึ่งเราพูดเรื่องนี้กันมาตั้งแต่แรกแล้วนะครับ Community เรื่องของตัวของดีไซน์คอนเซ็ปต์ต่างๆวิธีการเล่นรูปแบบในการเล่นต่างๆเขาก็ค่อนข้างที่จะจริงจังในการดีไซน์ในรูปแบบนี้ออกมานะครับขออนุญาตปิดไปก่อนนะถ้าใครจะเข้าไปดูเข้าไปติดตามใน Discord ของเขาแทนแล้วกันนะครับโอเคfor the next question we talk about Tokyo Gameshow ในคำถามต่อมานะเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยถึงในงาน Tokyo Gameshow กันสักหน่อยละกันที่ทาง Kyrie Terra ไปออกมานะครับอยากรู้เหมือนกันว่าบรรยากาศเกมเป็นยังไงนะครับในงานเนี่ยเพราะเรารู้กันมาว่าเกมโชว์แบบนี้เดี๋ยวจะมี Thailand Game Show นะ next month we have a Thailand Game Show also yes I also heard about this yeah you plan to go to Thailand to in the Thailand Game Shows with the Kyrie Terra sorry guys I cannot join them okay maybe next year we'll go to the Tokyo to see you okay of course I'm waiting for you guys to come here โอเคในงานโตเกียวเกมโชว์นะหลายๆเกมที่ออกไปเรารู้แล้วว่าเกมโชว์งานเกมโชว์งานเกมมีแต่เกมออกไปนะครับเกม NFT เนี่ยเป็นกระแสในช่วงปีที่ผ่านมาเท่านั้นเองทำไม Kyrie Terra ถึงได้ไปออกในงานนี้มีอะไรเกิดขึ้นบ้างแล้ว
เหตุการณ์ในงานมีเกมอื่นๆที่เป็นเกม NFT อีกไหมนะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกันเนาะ In the Tokyo Game Show we know in the game show event normally we have normally games in the PC game console game not the only game NFT on that event game shows why the Kyrie Terra go to the Tokyo Game Show and what happened in this event have another game file game NFT in the Tokyo Game Shows could you please tell me Okay. I think to join Tokyo Game Show, for the point that if you are if you are a nerd, especially for someone who truly love in the Japanese anime, comic, and games, to be able to join Tokyo Game Show, even as a normal participant, this is actually a great experience, and to be able to join such an event as one of the exhibitor, I think this is, how can I say, actually this is one of my dream since I am a child. So yes, you can say that just joining this event alone, worth more than 10 Lamborghinis for me. So regardless of the underdevelopment of NFT related regulations in Japan, we still can see some of the Web3 focused companies like Digital Entertainment Asset, Double Jump. They are participating in Tokyo Game Show as well. And also guilds like YGG Japan and also, of course, our partner, QQB. They are also joining the event and have their own booth. This time, the reason why I can join this event is because the invitation from our partner, QQB. They saw our games and we have several meetings together and they share the same vision as me. And when the owner of QQB himself sending me a message that you guys can make it, you guys can make your demo works before TTS. At the time I heard this invitation, I heard this question. If I say yes, that means I need to rush everything. Every development progress needs to be faster than the original timeline that we expected to have for at the end of this month. So that means I need to spend a lot of effort to make such thing happen. But after I discussed it with our team members and everyone said yes, why not? Because this is our dream. The really reason why we started this project is because we really want to be a real game studio. So to be able to be there just less than a year after we started this project, I think for me this is a very, very great milestone that we can have. Yes. Thank you. ก็เขาบอกว่าในเทอมของ Tokyo Game Show นะเรื่องของ NFT เนี่ยก็จะมีอุปสรรคเหมือนคล้ายๆกันในไทยนะครับเรื่องของกฎหมายกับ NFT ต่างๆที่จะมาอยู่ในนั้นเนาะแล้วก็ Tokyo Game Show ก็เป็นงานน่าจะงานแรกๆในญี่ปุ่นที่มีตัวเกมไฟล์เข้าไปร่วมด้วยนะครับทั้งตัว YGG นะ YGG Japan นะครับแล้วก็พาร์ทเนอร์ของเขานะครับในตัวของ QQB แล้วก็หลายๆเกมไฟล์เลยก็เริ่มมาในงานนี้นะครับแล้วเขาก็บอกคุณเล็กซ์บอกกับเราว่าเขารู้สึกตื่นเต้นมากนะก็เป็นความฝันของเขานะครับที่จะเป็นงานโตเกียวเกมโชว์แล้วก็เอาเกมเขาไปเสนอไปนำไปโชว์ในงานนะครับเพราะว่าตัวเกมเนี่ยแพลนจริงๆก็คือจะมาในช่วงปลายเดือนนี้นะครับก็ต้องเร่งให้ทันก่อนในช่วงกลางเดือนเนาะกว่าเอาไปโชว์ในงานได้ตัวเดโมที่เราเห็นกันแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นอีกก้าวหนึ่งที่สำคัญทีเดียวนะครับสำหรับ Kyrie Terra นะแล้วก็สำหรับวงการเกมที่ญี่ปุ่นที่มีตัว NFT เกมเนี่ยไปอยู่ในงานโตเกียวเกมโชว์นะครับ Do you have you heard about others like Bandai Namco, Sega have a partner with the Oasis, right? In the Tokyo Game Show, I saw the news. Yes. Do you plan to collaborate about them? Oh, that's that's really sharp questions. Yes, indeed. Yeah. Actually, at the party of YGG Japan that I have been invited, I met
a lot of executives from big companies like Bandai Namco and Kotobukiya. I mean, sorry, I don't know you guys know about this company but this company also one of the big companies in Japan, and also I met some people from Sega as well. I cannot say anything at the moment, but I somehow understand what is the OSS protocol actually is and what is they're trying to achieve. But in the matter of fact that I will be able to join them or not, I think because they are a giant in this industry, if you're talking about Bandai, you are talking about the owner of Gundam, right? So I don't think we are not the same level as them. So but who knows? Maybe eventually we can have any chance to work with them. But at the moment, I think just being able to join the very same events as they are joining, this is already makes me more than happy enough. So as the next step, I think we may need to thinking about how is the next step for us. Yes. Yeah. ก็ผมถามเขาไปในงานโตเกียวแล้วเราเห็นข่าวล่าสุดนะครับที่ผมโพสต์ในหน้า Facebook ไปสักอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับข่าวเกี่ยวกับค่ายเกมยักษ์ใหญ่บันไดนัมโคของกันดั้มเซกานะครับ King of Fighter อะไรเงี้ยนะครับเข้าไปจอยกับโปรเจกต์ที่ชื่อว่า Oasis Platform นะครับในการที่จะนำเกมต่างๆมาทำเป็น NFT ผมก็ถามเขาว่าถามไม่ตรงๆว่าเขาจะไปร่วมกับ Oasis หรือเปล่านะครับเขาก็บอกว่าอาจจะมีโอกาสนะครับก็มีการติดต่อกันในภายในงานแหละแต่ยังไม่รู้ว่าจะเป็นแบบรูปแบบไหนหรือเปล่านะครับเพราะว่าอันนั้นเขาเร่งในโปรเจกต์ยักษ์ใหญ่เนาะ Kyrie Terra ก็กำลังก้าวเดินไปนะครับก็ต้องรอดูอีกทีว่าในอนาคตจะเป็นอย่างไรนะครับสำหรับโครงการเกม NFT ของญี่ปุ่นครับ and the next question about the collaborations คำถามเกี่ยวกับการ collaboration นะครับกับเกมอื่นๆนะครับผมเห็นหลายๆเกมกันเกมญี่ปุ่นตอนนี้มาค่อนข้างเยอะแหละสายอนิเมะเนาะแล้วก็การ์ตูนบางเกมเอาอย่างเช่น Attack on Titan เข้ามาอยู่ในเกมอย่างเงี้ยนะครับก็เขาจะมีแพลนหรือเปล่านะครับในอนาคตเนาะ Do you have plan about the collaboration with the other NFT game or other mobile games or eventually the Attack on Titans like anime in the Kyrie Terra? 進撃の巨人かそれはちょっと難しい For the Attack on Titan, I think is maybe impossible. Really sorry to say that because I mean the mood and tone of the animation itself is totally different between us, right? But if the question is about do we have any chance to collaborate with another games and manga or anime? Absolutely. Like I said before, I am just like you. I am a Japanese ACG lover myself. So one of my true design and motivation to create this project is to have a chance to collaboration with other IPs, which I love. I heard from my Thai friends that some of the isekai animations is also very famous in Thailand, like when you reincarnated as slime or overlord, yes, something like that. So yes, this kind of collaboration is for me is one of the achievement that I truly want to achieve. So this is why we are seriously about creating our art. So when such time comes, we can stand up tall and have collaboration with them without falling behind in terms of art quality. โอเคก็เขาบอกว่าการ collab แบบ Attack on Titan เนี่ยอาจจะยากหรืออาจจะเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะว่าโทนสีภาพหรือว่าเนื้อเรื่องค่อนข้างแตกต่างกับ Kyrie Terra นะอันนี้แบบแนวอนิเมะใสๆอันนู้นแบบค่อนข้างแบบโอ้โหดาร์กเหมือนกันนะถ้าไปเอาเนื้อเรื่องกันก็ดาร์กอยู่นะ ก็อาจจะเป็นไปไม่ได้นะครับแต่ทีเนี้ยเขาก็คิดอยู่เหมือนกันเรื่องของการโคแลบกับเกมอื่นๆหรืออนิเมะอื่นๆเช่นตัว SRAM หรืออะไรประมาณนี้ที่ mood and tone ใกล้เคียงกันเพราะฉะนั้นเขาก็กลับไปที่ main object ของทาง business ของCenter to Second ว่าเขาตั้งเป้าจะ create ตัวภาพ create ตัวดีไซน์ต่างๆเพื่อเวลาไปดีลไปโคแลบกับเกมอื่นๆหรืออนิเมะอื่นๆ
จะได้รู้สึกว่ามันไม่แบบแตกต่างกันไปถ้าเกิดว่าเอาแบบเกมทั่วไปเกม Click to Earn ในปีที่แล้วเอาไปโคแรปกับอนิเมะใหญ่ๆอย่างเงี้ยมันก็ดูแบบน่าเกลียดกันไปนะซึ่งตอนนี้ผมบอกว่าภาพของ Kyrie Terra สู้เขาได้นะครับหลายๆเกมเนี่ยหลายๆเรื่องภาพสวยงามทีเดียวนะครับ and I see your picture the last one with the Poker Fantasy right do you have Yes. plan to collab with the Poker Fantasy Well, let's say like this. I have a chance to talk with Alexi, or I mean not this Alex, but Poker Fantasy Alex. I another have Alex. a chance to talk another Alex. Yes, I have a chance to talk with him in person, and somehow one of their game advisors that actually working with this Poker Fantasy project. This guy also one of the members of NT Gamer Japan and also GuildCube as well. So for now, I can only say that we have somehow of a relationship with with this project. But I cannot say anything. I mean, especially that what is the collaboration will gonna look like, or can we use their NFT in our game, or can they use our NFT in their games? But I also love their art style as well. I mean, in this very same market, actually in the BCG in blockchain game industry, I think Poker Fantasy and Kyrie Terra have many things in common. I mean, in terms of the level or the art quality. So I cannot say that we will definitely have some chance of collaboration with them, but well, let's see. maybe Let's see how I can do. Yes. โอเคก็เขาบอกว่าก็มีการพูดคุยนะอย่างในรูปภาพเขาไปเจอมาไปพูดคุยมาอะไรอย่างเงี้ยครับเขาบอกว่าเรื่องของอาร์ตและเรื่องของดีไซน์รูปภาพเนี่ยใกล้เคียงกันเนาะในส่วนของทาง Kyrie Terra กับทาง Poker Fantasy มีอาร์ตคอนเซ็ปต์ที่ใกล้เคียงกันอาจจะมีการคอลแลบกันก็ได้ในอนาคตนะแต่ยังไม่มีอะไรออกมาตอนนี้นะครับถ้าเกิดว่ามีอะไรมาเดี๋ยวเขาจะไปประกาศกันอีกทีนึงแต่ตอนนี้ถ้าพูดไปว่าคอลแลบแน่ๆอันนี้อาจจะเป็นอะไรที่เกินเลยไปนะครับก็มีการพบปะแล้วกันในงานโตเกียวเกมโชว์เราคิดว่าในส่วนงานตรงนี้ Kyrie Terra ได้พบปะกับหลายๆเจ้าหลายๆกิลด์หลายๆ VC หลายๆเกมที่จะมาร่วมในการพัฒนาตัวเกมไปด้วยกันนะครับต้องไปรอหรือว่ารอติดตามอีกทีนึงไลฟ์มาจะชั่วโมงครึ่งจากชั่วโมงครึ่งแล้วแหละนะครับเริ่มพูดติดพันกันคำถามผมหมดแล้วเนี่ยคำถามเตรียมมาชั่วโมงครึ่งเลยนะใครมีคำถามอะไรครับเดี๋ยวให้ทางคุณอเล็กซ์เลือกนะฮะ5รางวัลนะครับสำหรับใครที่จะได้ตัว Elemental Fragments เอาไปใช้ในตัวเกมนะครับมีคำถามอะไรพิมพ์มานะครับผมมีให้เวลาให้อีกประมาณสัก10 นาทีแล้วกันนะไม่อยากให้ถึง2 ชั่วโมงนะครับเดี๋ยวใครมาดูย้อนหลังจะรู้สึกว่ายาวเกินไปไม่อยากดูนะถ้ามีคำถามอะไรเกี่ยวกับตัวโปรเจกต์นะครับKyrie Terra เป็นอย่างไรน้องจะกลายเป็น18 บวกได้ไหมนะครับอันนี้ไม่ต้องถามนะถามแล้วนะครับน่าจะไม่มีนะครับเสียใจด้วยนะสำหรับชาว18 บวกนะฮะOkay, we have opened community questions, and if you have more community questions, please choose the luckiest for me. Okay, but I think it's not suitable for me to be the one who choose because now when I'm looking at the chat box, I see many familiar faces, so I don't want to be the one who will choose. I will let you two to be the one. Sorry. โอเคมีแต่คนคิดไม่ออก ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าไม่มีคำถามเพิ่มเติมนะเดี๋ยวเราไปให้เดี๋ยวไปจัดกิจกรรมทางหน้าเพจเทลอสแล้วกันนะครับในการเรียกว่า Kyrie Terra เนาะแล้วเราก็ไปร่วมสนุกกันในตรงนั้นแล้วเราจะเอาของวันจากไลฟ์วันนี้เอาไปแจกกันในตรงนั้นแล้วกันนะครับ Okay if we not have any questions maybe I apologize to bring your reward to my playlist page and we will spend in that. I have one. Mr. Akrash said project have exchange Thai stock. What do you mean?
I'm not sure what they are trying to say. Oh, I think that will be the picture saying about our strengths. I mean, the Uh-huh. second picture I show in this NA. Okay. I will share the screen as can. This one, right? Oh yes, this one. Oh, Stock Exchange of Thailand. Yes, about this, it's not. I mean, it's not about we are going to have some connection with them or any. This is just. I mean, these companies or these organizations, they are our previous companies that our members used to work with. Okay. Okay. So, I mean, actually, this page, I am using this page to introduce our members to, to our partners, because if we are going to do some business work, we need to know that the person behind this project, who they are, right? Something like that. So all of these companies, they are actually big companies in Japan and also in Thai, because I think the stock exchange of Thailand, it mean they are your stock exchange, right? So Okay. yes, This is one of the past job of your members, your developers. yes, of course. โอเคก็โปรเจกต์ที่คุณอัครรัตน์ถามนะอันหนึ่งคนแล้วนะครับก็ Exchange Stock Thai นะครับเขาบอกว่าเป็น System Development and Project Management ของทีมงานของเขาแหละนะครับทั้งมีNomura Research Refinitiv อะไรนะ GMO Internet Digital Heart Stock Exchange of Thailand ก็มีหลากหลาย region นะครับที่เข้ามาเกี่ยวข้องเนาะก็ประมาณนี้นะครับทำการตลาดประเทศไหนบ้างครับ Are marketing you're planning for marketing which countries? Mainly in Thailand and Japanese, and what other countries? Okay. Obviously, we are doing marketing in Thailand and in Japan, and I am discussing with our team that we may need to explore in another Southeast Asia country as well, maybe Philippines or Vietnam. My next target is these two, Philippines, Vietnam, but I'm also want to explore more to Taipei and Taiwan and USA as well. Vietnam, Thai, Japanese, ไต้หวันแล้วก็ USA นะครับก็แผนการตลาดเขาที่จะไปอีกหลายประเทศนะครับโอเคคำถามมาแล้ว We have many questions, so I will choose another 3 questions. Okay. About your chains to play the games. If you have a problem about your chains, you have an effect about the Kyrie and Terras, like Terras on Luna tokens. You have an own chains of the Kyrie and Terras. No. Okay, about this point, I'm really sorry that I may need some time to explain these questions, because to answer this question, many knowledge and many information actually is required. So I'll be trying to keep it in short as short as possible. Everything behind the scene of Kyrie Terra, we are using the client and server system architect. Yet we have the integration part with the blockchain, like our NFT, but actually everything that you see from our demo game, it will be the same when our game service started. The data, the transferring between data will be happening between your clients and our servers. So because we are going to use this hybrid approach, so even though the chain that we are going to connect that they may have some problem in the future at some point, we will not suffer from that. Well, I cannot say 100% we won't suffer from that, but our core system will be saved because we are using this kind of hybrid mechanism. And like other game, like yes, you have a server. Yes, we have servers. So that means
if you are asking that we are 100% decentralized organization or not, I need to say no, we are not. Some part of our game still centralized it. Yes, but the benefit that you can get from this part, because you guys will have, I mean, you guys will need not to suffer like 100% decentralized projects out there. You mean like playing the game like a mobile game, and when you want to reach to the NFT, to the blockchain, you need to connect the chain like a Yes. Web3. Yes. I have confidence that from now many games from Kyrie Terra, we from the start point we selected this approach since our start, but I think many games from now will use the same approach with us. I have confidence to say this. โอเคก็เรื่องของเชนนะครับก็อย่างที่บอกมันไม่ใช่เป็น decentralized game แบบ 100% ละนะครับคุณไปเล่นเกมก็แค่เกมมือถืออะไรที่คุณโหลดมาในโทรศัพท์มือถือของคุณนะครับแล้วก็เล่นในระบบเกมแต่เวลาคุณ connect เข้าไปก็ใช้ตัวเชนแล้วจะเป็นคอนเซ็ปต์ประมาณนั้นนะถ้าเชนมีปัญหามีกระทบไหมตัวเกมก็ไม่ 100% นะครับเพราะว่าการเทรดออกมาการทำอะไรเนี่ยคุณก็ต้องใช้ระบบเชนเข้าไปแต่ตัวเกมในเซิร์ฟเวอร์ต่างๆเขายังเซฟอยู่ในส่วนของนี้นะโอเค3คนมาแล้วใช่ไหมคนที่4กันนะครับคุณบอยนะครับมีการตีบอสแบบ cooperate ไหมนะครับเกม RPG ตัวเจแปนชอบทำนะฮะ Do you have like a world boss system to have many people to cooperate to fight the boss? Yes, we do. And you can I cannot promise or say any actual date and time for now, but if you are looking at our white paper, there are 2 more types of NFT that we don't add any details in white paper right now, land and torrent, right? So just for now, I can only say that we will have world boss, and yes, we will have guild. So you need to create your own guild to participate in this kind of world event, and the reward that you can get from defeating a boss from world event will be, on a different level from the rewards that you can get from the normal rewards. Oh, sorry, not in there. You need to look at the white paper. Not in the not in there. In the white paper. Okay. You need to look at the white paper. Yes, that's the white paper, and then is I know our white paper is is very big. Just look at the type of the NFT. Yes, below that. Yes, the upper right. Yes, this two. Yes, torrent and land. Okay. Just wait for the information about these 2 types of NFT to be announced, so you will know that what is the world boss of Kyrie Terra is going to be about. Okay. For the next questions, I can't remember how much. Okay. คุณอัครราชนะครับคุณเบอร์เซเกอร์คุณบอยคุณอาเบลนะครับ The last questions. This one is nice topic. The giveaway gift in the giveaway items in the Tokyo Gameshow, like pictures, your banners. Do you plan to distribute in the Thai communities? Yes, of course. Why not? How? Well, actually, I am planning this physical event with our members based in Bangkok. Well, let's see if Genshin Impact can have their cafe opening in Bangkok. So I will trying to create some kind of a very I cannot say the very same experience, but I will trying to create some activity for our
fans to enjoy there in Mhm. Bangkok, of course. Okay, thank you. I'm waiting for them. ก็เขามีแพลนจะมาเปิดไม่ได้มาเปิด มาแจกนะครับของต่างๆเนี่ยที่เราเห็นกันเนาะที่ในรูปภาพนะครับเป็นอะไรเข็มกัดรูปภาพแบนเนอร์อะไรต่างๆที่เขาเอาไปออกในงานโตเกียวเกมโชว์นะก็อาจจะมีวิธีในการมาแจกจ่ายกันอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวต้องรอดูอีกทีว่าจะเป็นยังไงวิธีไหนนะครับสรุปอีกทีสำหรับคนที่ได้รับรางวัลนะครับคุณอัครราชคุณเบอร์เซเกอร์คุณบอย789นะครับคุณอาเบลใครอีกเนี่ย1 2 3 4แล้วคุณวิษณุสัญจรนะครับก็ติดต่อมาที่ทางเพจก็ได้ครับ Telegram ก็ได้นะครับในการอีเมลแล้วก็ wallet address ของคุณนะครับ5รางวัล5คนแต่ตัวไอเทมที่ได้ก็คือเอาใช้ในตัวเกมเดี๋ยวเข้าไปอีกทีนึงนะครับส่งมาได้เนาะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับในวันนี้นะครับ Kyrie Terra นะครับจะ2ชั่วโมงแล้วการพูดคุยก็เรียกว่าเราเจาะลึกขึ้นไปในคอนเซ็ปต์ของตัวเกมนะ business model ของเขา economic system ของเขานะแล้วเราจะเห็นได้ว่าคุณอเล็กซ์ได้บอกเราว่า Kyrie Terra คอนเซิร์นเกี่ยวกับ IP หรือว่าคอนเซ็ปต์ดีไซน์ของตัวเกมมากๆนะครับแล้วก็ให้เรารู้ว่าตัวเกมของเขาเนี่ยสร้างมาจากเบสของการเป็นเกมจริงๆไม่ได้เรื่องของโทเค็นไม่ได้เรื่องของการหมุนเวียนของเหรียญอะไรไม่ได้โฟกัสในตัวนั้นนะโฟกัสในตัวเกมก่อนเมื่อคุณเล่นเกมคุณผูกพันกับมันคุณอยากมีเงินเติมเกมคุณจ่ายเงินให้กับเกมนั่นแหละคือฟังก์ชันที่คุณสามารถเอาส่วนพวกนี้มาเป็น NFT เพื่อทำการซื้อขายในการแลกเปลี่ยนได้เป็นคอนเซ็ปต์ของเกม NFT จริงๆไม่ใช่เกมซิ่งอีกอย่างใดนะครับก็ thank you Mr. Alex for today we have more information about the Kyrie Terra and we hope to join you in the next demo test or open betas and waiting for the next pre-sale when the pre-sale in November right Yes, in November I am trying to to get the actual date and time information from our members. So sorry guys, please bear with me. Please wait for me for a little bit. Okay. And so the last thing that you would like to tell our communities. Yes. Okay. Especially for Thai community. I really feel, how can I say, thank you for you guys because since our start, Thai community has always supporting us in every aspect, in every way they can, and I can say that without all of your support we cannot make it this far. So really thanks all of you. ขอบคุณครับ. That continue your support and and I would like you guys to know that many talents and especially the artists who supporting draw our illustration like the silver hairs that you showed earlier. She is Thai. She is Thai, and I can say that Thai artists is they are every Thai artist that I'm working with, they are all great. Their art quality on par with the Japanese or Chinese artists out there. So the very reason why I want to work with these Thai artists is because I would like to deliver their works into the place that they deserve. So this is one of my motivation. So I'm not doing these things on my behalf alone. I'm doing this thing on the behalf of the team and the behalf of every people that's supporting this project. So for Thai community, I only have thank you attitude for you guys. Really thank you for continue supporting Kyrie Terra and hope that you guys will continue your supporting to us always. Thank you. Thank you, you too. Okay, ก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับ Mr. Alex นะครับ Thank you very much today for Mr. Alex and we hope to see you again after the game lunch and we talk about the games. Okay.
โอเคขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่เข้ามาชมนะฮะสำหรับใครที่ได้รับรางวัลก็ติดต่อมาหลังใหม่แล้วกันนะครับในทางเพจก็ได้นะครับอินบ็อกซ์เพจแล้วก็อย่าลืมเข้าไปพูดคุยกันในกลุ่ม Discord ของเขานะลิงก์ด้านล่างมาแล้วนะครับแล้วก็ติดตามตัวเกมคาดว่าตัวเดโมน่าจะมาในช่วงปลายเดือนนี้สัปดาห์หน้านั่นเองนะครับหรือไม่ต้นเดือนตุลาคมกับการซื้อ Pre-sale ก็ใกล้จะมาแล้วนะครับก็ฝาก Pre-Terra ไว้ด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านมากครับแล้วก็สวัสดีครับ